jotono phai khansa khainai jin tiprasa yok som manai a tiprasa no yok som manu khane joten rok loge rei mali ang ke nasapane joten rok dakarei mali ang ke o tiprasa rok vibe song tiniu angkok sai sikang norong thani kaisa question sungna musango norong ni bukha bai ke norong answer khlaidi comment khlai sadi comment khlaioi question khobo borong nang David Mura Singh je Agartala to Delhi pedal yatra tabuk je himboi je choba khlai tongmani a choba busu jortoi norok bono support khlai busu jortoi norok support khlaiya please norok comment khlai sadi ani opinion ang sanai angke 100% jini borong David Sanno ang support khlaio 100% support khlaio norok busu jortoi bono sajak busu jortoi sababo borok sajagya norok comment khlai sadi tani bugui ang akong masagangke norok nukna jini borong ang David Mura Singh saung busu kaham khlai tong haibana jin tiprasani bisingo bono kubang borok no tabuk bo hamya sawi tongo bono kubang borok no kok hamya sawi ticket manani bagui sei kubang ma bo sinjo tu tan boi Delhi thang jini mayong si thangoi Delhi thang kun tubi maya bo thangoi tamar tong ni kubang borok sanai tong abon boi please norok jini David Mura Singh no sabo bo borok chajagya sabo support khlaiya norok comment sui ano sadi inke vibe song lamsok pila hai ani YouTube channel lo sungchoton saimano jini boromang David Mura Singh ni choba already 2 mas kasa sing nai tongo abobo bini himmani choba himbui je choba khlai tongmani 2 mas kasa sing thaga tabo bo choi kare bolo himbui tongo piaba tabongke paithak last moment boro phaisok paikya engke abon boi boro kok kesar kha jini boromang David Mura Singh song je phainai September 9 tarik 10 tariko phainai September 9 tarik te 10 tariko Delhi o jontor montoro boro kaisa choba khlainai te ajoro borok deputation bo rwnai tei tani boi choba khlainai engkai 3ta point tongo borok clear khaisaka kaisa angkai Greater Tripura Land te kaisa angke Triprasa Accord te kaisa angke illegal migrant no pushback khlainani a 3ta point doi borok Delhi o jontor montor choba khlainai engke tabuk choba khlaitani o kubangma borok kubangma politics ni borok no kubang kok sai mano David Mura Singh ba Tripura mo thani borok sibla aro chung thangoi baike andolon khlainai mono chung baike choba bin choba chung baike logirnai chung thangmaya hese kubang borok wansung mano piaba chini khachu se David Mura Singh a kongno bo sirai klain chaka ang kunun Tripura mo thani borok ya ang kunu kubuni politics noi ang tini o jaga choba khlaimani ya ang tini o Triprasa noi choba khlaimani se ang thani o kun flag roi ang thani o ekmatro India ni flag sini chung tini o tuyui himbui tini choba khlai tongo khajan takti buk song ang sanamu jongo tini o chin khaju se David Mura Singh bo choba khlaimani naidi bin thani o kun politics ni flag roi ekmatro chi India ni flag simisi aboni bagoi Triprasa ngo bo tini choba khlai tongo aboni boi bo kok khachar kha joto Triprasa ni bisingo jara MLA tongnai 21 jona o 21 jona no thancha khlaioi Delhi o jontor montor phaioi pal baksa khlaioi thancha khlaioi choba khlai phaidi borok bai tam sanai kurung phaidi ni tini o chini khachuk se David Mura Singh chini Triprasa rok no chini Triprasa ni joto MLS minister MD sorok no bo kok kustar mani go sudo Tripura mo thani semya Tripura mo tha IPFT Congress BJP CPM joto chini Triprasa ni jara MLA jak rok MD sorok borok no kok kustar mani go chung thancha khlai jodi sanya hingke chung chini manthai mangla knoi aw vibe song abo kok belai kubui chung thancha ke chung sanya hingke chung mau manglak abon bo chung thancha ke chung sanane belai khana nango tini o kap kabui tini o chini borong David Mura Singh kok kusari tongo joto lukurong no chini Triprasa lukurong no kok kusari tongo bishes kore chini je MLA chini joto MLA sudo Tripura mo thani MLA ya joto MLA rok no bo kok kusari tongo phaidi palbak seke Delhi chung choba khlainai hinoi aboni boi vibe song bini kok tabuk obo bini last choba phaisok paikya o last choba o chini buwagra bo logrinai sirai keno saikena ni borong David Mura Singh tei abo hakeno joto Triprasa ni bisingo jara leaders tongnai rok MDC EM minister MLA joto no thancha khlaioi phainai September
9 tarik 10 tarik o jontor montor phaidi hinui tini o jobo khlainani bagui chini borgmang David Murasing bo kokkusar mani ngui kokkusar mani ungkha te bo belai kheno dukhu nangjakha kabu kapkha tani hingke thansa ungmaya hingke chungsai mano thansa ungmaya hingke jesuk phano sanai tongni jesa borok phano sandi jesa politics phano sandi non politics phano sandi thansa chung tiprasa ungmaya hingke chini manthai chungmaya chini manthai chungkuni dumaya aboni boi tini bo kapka boi dukhu nangjagoi tini lukurokno kokkusaroi tongo phaidi is last ni jora phano aboni bagui baipsong ang sana muchungo i jorao CPM ni MLA Congress ni MLA nini BJP ni MLA phanangdi IPFT MLA minister phano je kono politics ni phanangtu please i last moment to tiprasa do phano muthang nangnai bagui joto thansa khlaioi jobo khlaidi angbo abo nong thaneo request khlaio so asung nai joto na hambai tiprasa iklok tu